ሰላም እንዴት ናችሁ? ውድ የመንጌቲው አድማጭ ተመልካቾቻችን በድጋሚ እንኳን ወደ ቻናሌ በሰላም መጣችሁ። ዛሬም ደግሞ በሌቭል 3 የኢንፌክሽን ፕሪቨንሽን ጥያቄ ይዤላችሁ ቀርብ ያለውኝ ውድ አድማጭ ተመልካቾቻችን ሁሌም እንደምንላችሁ ለቻናላችን አዲስ ሆናችሁ ቻናሉ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ በማድረግ ሁልጊዜ የምንሰራቸው አስተማሪ ጤና መረጃና መዝናኛ ቪዲዮዎች እንዲደርሷችሁ ማድረግ ትችላላችሁ። ቀጥታ ወደ ዛሬው ጥያቄና መልስ ወስዳችኋለሁኝ። መልካም ቆይታ። እንግዲህ በመጀመሪያ የምንመለከተው የትሩ ፎልስ ጥያቄ ነው። የመጀመሪያው ትሩ ፎልስ antisepsis is a combination effort made to prevent entry of microorganism into any area of the body where they are likely to cause infection የሚለን ለዚህ combination effort antisepsis ነው የሚለን እዚህ ጋር ይሄ ማንኛው ነው ስንል ይሄ ባጭሩ ፎልስ ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም antisepsis ማለት it's a process of reducing numbers of microorganisms from skin, mucous membrane, body tissue by using antiseptic soap ነው antiseptic solution ነው። እዚህ ጋር antisepsis የምንለው ሳይሆን it is aseptic technique ብለን የምንጠራው it's a combination effort ይሆናል ማለት ነው። so false ነው። ሌላው ሁለተኛው ላይ intact skin allow infectious agent enters to the body but non-intact skin can prevent ነው የሚለን እንግዲህ ኢንታክት ስኪን ማለት ባጭሩ ኖት ብሮክን ማለት ነው። ስለዚህ ናት ብሮክን የሆነ ስኪን በቀላሉ ምንድነው ማለት ነው በሽታ አምጪ ተህዋስ ወደ ሰውነታችን እንዳይገባ ያደርግም ነው። ሶ ኢንታክት ስኪን አለው ኢንፌክሽን ኤጀንት ኢንተርስ ቱ ዘ ቦዲ ይለናል። ለዚህ ይሄን አድርግ ማለት ነው። ሶ ፎልስ ይሆናል ማለት ነው። ሌላው ሆስት the person or animal that afford subsistence and lodgement to an infectious agent ነው። እንግዲህ susceptible host ብለን የምንጠራው a person who lacks sufficient የሆነ resistance ማለት ነው። በቀላሉ ሬዚስት ማድረግ ካልቻለ የተለያዩ በሽታ አምጪ ተህዋስ ወደ ሰውነቱ ገብቶ it causes disease ማለት ነው። ለዚህ host a person animal afford subsistence and lodgement of the infectious agent lodge ማድረጊያ ይሆናል ነው የሚለው so this is true ነው ማለት ነው። ሌላ infection prevention control it is an action placing barriers between a susceptible host and microorganism ነው የሚለን ስለዚህ እንግዲህ ኢንፌክሽን ፕሪቨንሽን ኮንትሮል ስንጠቀም በማይክሮ ኦርጋኒዝም እና በሰሰፕቲብል ሆስት መካከል ላይ ባሪየር ማስቀመጥ ነው። ስለዚህ ትሩ ነው ማለት ነው። አምስተኛ ላይ ካውንተር ክሎክዋይዝ ዳይሬክሽንስ ኦፍ ቼንስ ኦፍ ዲዚዝ ትራንስሚሽን ሳይክል ነው የሚለን እንግዲህ ቼንስ ኦፍ ዲዚዝ ትራንስሚሽን ሳይክል በዳይሬክሽን ስንመለከተው ካውንተር ክሎክዋይዝ ሳይሆን ክሎክዋይዝ ዳይሬክሽን ነው ማለት ነው። ሶ ፎልስ ይሆናል። ሌላ የመጨረሻው ፎልስ one of the following the main challenges of healthcare services transmissions of infectious diseases from healthcare provider to the client and vice versa ነው የሚለን ስለዚህ አንዱ ትልቁና ቻሌንጅ የሚሆነው የሄልዝኬር ሰርቪሱ ዲዚዝ ትራንስሚሽን ነው ማለት ነው። ከጤና ባለሙያ ወደ ፔሸንት ከፔሸንት ወደ ጤና ባለሙያ ማለት ነው። this is true ማለት ነው። ሌላው ወደ ምርጫ ጥያቄ ability to express emotions fear, happiness, anger in appropriate way ነው የሚለን ለዚህ ከዚህ ውስጥ ፊዚካል ሄልዝ ነው ኮግኒቲቭ ኢሞሽናል ሶሻል ሄልዝ ይለናል። ለዚህ ባጭሩ ይሄንን ኤክስፕረስ የምናደርግበት ወይ ኢሞሽናል ሄልዝ ብለን እንጠራለን ማለት ነው። ሌላው which one of the following is are different from others ነው እንግዲህ ማንኛው ነው የተለየው ነው so አልኮል ሳቭሎን ክሎሪን ሶሉሽን አዮዲን ብለን የምንጠራቸው ነው። ለዚህ ከዚህ ውስጥ ልዩ ማን ነው ክሎሪን ሶሉሽን ነው። ለምን ከተባለ ሌሎቹ አንቲሴፕቲክ ሶሉሽኖች ናቸው በት ክሎሪን ሶሉሽን የምንለው ግን ዲስኢንፌክታንት ሶሉሽን ስለሆነ ይለያል ማለት ነው። ሌላው ሶስተኛው ታይም ኢንተርቫል ቢትዊን ኢንቫዥን ባይ ኢንፌክሽስ ኤጀንት ኤንድ አፒሪያንስ ኦፍ ዘ ፈርስት ሳይን ኤንድ ሲምፕተም ይላል ሶ ኮሚኒኬብል ፒሪየድ ኢንኩቤሽን ፒሪየድ ኢንፌስቴሽን ኮንታጂየስ ዲዚዝ ነው የሚለን ስለዚህ ኢንኩቤሽን ፒሪየድ የምንለው it is a time interval between ነው the infectious agent and appearance of the first sign and symptom so the correct answer is B. አራተኛው which methods of instrumental processing is 100% effective to eliminate ነው የሚለን ስለዚህ ከነዚህ ውስጥ አሁን cleaning with soap and water decontamination boiling dry heat ከነዚህ ውስጥ 100% effective ሊሆን የሚችለው ማንኛው ነው dry heat sterilization ብለን እንጠራለን ነው። አምስተኛ ላይ which one of the following is true about features of microorganism except ነው የሚለን እንግዲህ the features of microorganism true የሆነው ግን except ሲል ባጭሩ ከዚህ ውስጥ የምንመርጠው ለፊቸርስ ኦፍ ማይክሮ ኦርጋኒዝም ትክክል ያልሆነው እንደማርሰው ማይክሮስኮፒክ ኢን ሳይዝ ራፒድ ሬትስ ኦፍ ሪፕሮዳክሽን
tendency to spread from one place to another place and ability to sensitive for eradication ነው ይቺ ናት ያልሆነችው ማለት ነው ምክንያቱም features of microorganism it is ability to resist for eradication ማለት ነው eradication በቀላሉ resist ማድረግ ይችላል እንጂ sensitive አይደለም ነው this is so D ማለት ነው ሌላ ኦብጀክቲቭ ዴታ ብለን የምንጠራው እንግዲህ ዴታ ኮሌክሽን በምንሰራበት ሰዓት አሰስመንት ላይ ኦብጀክቲቭ እና ሳብጀክቲቭ ዴታ ብለን የምንጠራው አለ ኦብጀክቲቭ ማለት it is a measurable data ነው observable የምንለው ነው ሳብጀክቲቭ ዴታ ብለን የምንጠራው ደግሞ it is only observed by healthcare by the patient ማለት ነው patient ብቻ observable ሊያደርገው የሚችለው but it is not observable and measurable by healthcare personnel that is subjective ነው የምንለው ስለዚህ ከዚህ ውስጥ አሁን chest pain complaints of dizziness evaluations of blood pressure ስለዚህ blood pressure evaluation በቀላሉ these are the objective data ማለት ነው ሌሎቹ subjective ዳታዎች ናቸው ነው ሌላው which one of the following is one of the not one of the primary microbes category ነው እነዚህ እንግዲህ ማይክሮ ኦርጋኒዝም ብለን የምንጠራቸው ወይ ማይክሮብስ ካታጎሪ ከአራቱ ካታጎሪዎች ያልሆነው ማንኛው ነው ባክቴሪያ ፈንገስ ፕሮቶዞዋ ቫይረሶች ናቸው እነዚህ አራቱ ማለት ነው but MRSA ማለት methicillin resistant staphylococcus aureus ብለን የምንጠራው ባክቴሪያ አለ so that is false የሆነው ወይም ያልሆነው የአራቱ ፕራይመሪ ማይክሮ ኦርጋኒዝም ካታጎሪ ያልሆነው ማንኛው ነው ለዚህ MRSA የሚለው ነው ሌላው which area of the body is microbes or microorganism free skin genitalia inside nose blood stream ነው ስለዚህ ከዚህ ውስጥ ማንኛው ሊሆን ይችላል ስንል ባጭሩ blood stream ብለን የምንጠራው ወይም የደም ቧንቧ free ነው ማለት ነው ሌላ which one of the following are an examples of your understanding of normal flora ማለት ነው እንግዲህ normal flora ብለን የምንጠራቸው ባጭሩ useful bacteria ብለን የምንጠራቸው ነው useful bacteriaሎች ደግሞ ካራክተሪስቲካቸው ምንድነው በምንልበት ሰዓት ምን ያደርጋሉ the bacteria that lives a person without causing harm or disease ማለት ነው በቀላሉ disease cause ሳያደርጉ ወይም harm ሳያደርጉን በቀላሉ ላይቭ ማድረግ survive ማድረግ መቻል ማለት ነው so B ነው ማለት ነው ትክክለኛ መልሳችን ሌላው 10ኛው ላይ which one of the following true about critical item ነው ስለ critical item true ትክክል የሆነው ማንኛው ነው an item that comes contact with intact skin contact with mucous membrane and intact skin ነው ስለዚህ critical items ብለን የምንጠራቸው ባጭሩ high risk ያላቸው ናቸው so sterile body tissue ጋር ያላቸው ወይም non intact skin ጋር ኮንታክት የሚኖራቸው አይተሞች በሙሉ critical item ብለን ጠራቸው ነው ሌላ hospital acquired infection is referred ነው ስለዚህ nosocomial infection congenial infection nosocomial infections ብለን የምንጠራው nosocomial infection ነው normally nosocomial infections ብለን የምንጠራው ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ያለው nosocomial infections are the hospital acquired infections ብለን የምንጠራው ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ሁለት መልስ ይኖረናል ማለት ነው nosocomial infection ብለን እንጠራለን ነው ሌላው which one of the following is about aims of nursing ነው የnursing aim ትክክል የሆነው ነው የሚለን prevent disease promote recovery promote disease ነው የሚለን ስለዚህ promote recovery promote ያድርግልን ማድረግ ነው ዋናው ኤማችን ማለት ነው C which one of the following is about definitions of illness ማለት ምንድነው loss of social role function bad feeling alterations the normal function of the body ነው የሚለን እንግዲህ bad feeling with or without disease ሊሆን ይችላል bad የሆነ feeling ካለ that is illness ብለን የምንጠራው ነው ሌላው 14ኛው is blank is a site where an infectious agent escape from the reservoir ማለት ነው ከሪዘርቬሩ የሚወጣበት ማለት ነው infectious agent reservoir mode of transmission portals of entry ነው so the infectious agent የሚወጣበት ማን ነው ከተባለ portals of exit ነው so none ይሆናል ማለት ነው መልሳችን which one of the following is correctly match የሆነው ማንኛው ነው የ15ኛው ነው ለዚህ correctly match ያደረገ round worm Tinea saginata flatworm ascariasis tapeworm schistosomiasis Tinea solium beef tapeworm ነው እንግዲህ correctly match ያደረገ ነገር የለም ነው
እዚህ ምን ነበር መሆን የነበረ ቲኒያ ሳጂናታ it is pork tapeworm ነው የምንለው flat worm ምንለው schistosomiasis tapeworm ምንለው ascariasis እንትን ቲኒያ ሳጂናታ round worm ምንለው ascariasis ይሆን ነበረ ማለት ነው anyways the correct answer is F ሌላው 16ኛ refers an environment in which infective agents can live parasitize and breed ማርሶ infectious agent የሚኖርበትና የሚራባበት ማርሶ ማን ይባላል ነው anyways reservoir ብለን የምንጠራው a place where an infectious agent lives and multiplies ማርሶ ሌላው one of the following different from other ነው ቴታነስ ኮሌራ HIV AIDS tuberculosis boils ነው ስለዚህ እነዚህ የተለየው ማን ነው ስንል HIV AIDS ነው because those others are caused by bacteria but HIV is caused by በቫይረስ የሚመጣ ስለሆነ ማርሶ ሌላው 18ኛው one of the following is physical methods protect infection transmission from infected person to an infected individual by placing barriers between the person and microorganism so ባጭሩ ምንድነው physical method ብለን የምንጠራው ማለት ነው ማንኛው ነው chemical high under temperature sterilization wearing a face mask and glove and boiling ነው የሚለው ስለዚህ normally physical method ከተባለ እነዚህ personal protective equipment ብለን የምንጠራቸውን እነሱን የሚያጠቃልለው ማለት ነው ሌላው ወደ አዛምድ ስንመጣ cleaning ማለት ምንድነው ስንል it is physical removals of visibly soiled የሚለውን ነው የሚያሳየን ማለት ነው ስለዚህ በተለያዩ ቆሻሻዎችን ወይም በአይን የሚታዩ በቀላሉ የምናስወግድበት ያ ፕሮሰስ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር የሚያሳየን ምንድነው እዚህ ጋር የሚያሳየን L ማለት ነው እዚች ጋር መልሳችን physical removals of visibly soiled blood and body fluid ምንለው L ላይ ነው የሚያሳየን ማለት ነው so L ይሆናል ማለት ነው ትክክለኛ መልሳችን በዚህ L ነው መልሳችን ሌላው high level disinfections ብለን የምንጠራው ደግሞ ምንድነው ስንል high level disinfection it is a process of eliminating all microorganisms except bacterial endospore ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ደግሞ F ነው sterilization ከሆነ including bacterial endospore ይሆናል ስለዚህ G ነው መልሳችን ማለት ነው confidentiality ከሆነ keeping secret ነው so A ላይ keeping the patient secret ብሎ የተቀመጠቻለ ያ secret keep ማድረግ ያ that is ምን ብለን ጠራለን ነው confidentiality ነው communicable disease ብለን የምንጠራው ያ አምስተኛው ነው ስለዚህ communicable disease I that is ምንድነው an illness specific infectious agent or toxic that is transmitted from reservoirs directly or indirectly ማለት ነው በቀላሉ የሚተላለፉ illness ከሆነ it is bad feeling ነው bad feeling H ማለት ነው decontamination inactivate ነው የሚለን hepatitis B virus C virus እና HIV B social health ብለን የምንጠራው ደግሞ making ability to make or maintain good and acceptable social interaction C ነው የሚሆነው ማለት ነው ስለዚህ ባጭሩ የመጀመሪያው አዛምዳችን በዚህ ይሆናል ማለት ነው ለን የሁለተኛው ላይ የተቀመጠውን አዛምድ ስንመጣ ባጭሩ incubation period ብለን የምንጠራው ነው incubation period ማለት እንግዲህ the time interval between ነው infectious agent and appearance of the sign and symptom ነው ስለዚህ L ነው communicable period ከተባለ ደግሞ normally the time of infectious agent ነው D ላይ ያለው time of infectious agent transfers from infected person to others ነው antisepsis ከተባለ antisepsis ነው F ነው a process of reducing numbers of microorganisms ማለት ነው sickness ስንል loss of social role function ብለን የምንጠራው እሱ ይወስዳል ማለት ነው it is loss of it is social role what function ማለት ነው የአራተኛ ጥያቄ ማለት ነው ስለዚህ H ማለት ነው H loss of social role function with disease ማለት ነው ሌላው disease ብለን የምንጠራው N ላይ ነው የሚያሳየን interruptions or deviation from the normal ማለት ነው የአምስተኛ ማለት ነው so interruption from the normal physiological function of the body ማለት ነው ሌላ colonization ብለን የምንጠራው ደግሞ የስድስተኛው J ላይ ያለው ያመለክተናል the presence multiplication microorganisms without tissue invasion or damage ማለት ነው ሌላው contagious disease ብለን የምንጠራው ደግሞ የሰባተኛው contagious disease M
ነው ዲዝ ትራንስሚት ትሩ ኮንታክት ማለት ነው ኢንፌስቴሽን የመጨረሻው ኢንፌስቴሽን ኬ ላይ ያለው ሎጅመንት ዴቨሎፕመንት ሪፕሮዳክሽን አርትሮፖድ ኦን ሰርፌስ ኦፍ ዘ ቦዲ ኦር ክሎዝስ ማለት ነው እሱ ነው የሚያሳየን ሌላው የብላንክ ስፔስ ነው የመጀመሪያው ብላንክ has been reduction mitigations unsafe act within the health care system as well as through the use of best practice shown leads to optimal patient outcome ነው እንግዲህ reductions and mitigation unsafe act ከተባለ that is patient ምን ብለን እንጠራለን ሴፍቲ ብለን የምንጠራው ነው ማለት ነው ስለዚህ የመጀመሪያው blank space patient safety ነው ሁለተኛ ላይ term used interchangeably with health care facility acquired infection health care associated infection ነው የሚለው ይሄ nosocomial infection or hospital acquired infection ብለን የምንጠራው ነው ማለት ነው ሶስተኛ ላይ process of reduce numbers of microorganisms from skin mucous other body tissue by applying antimicrobial antiseptic agent ነው that is antisepsis ብለን የምንጠራው አራተኛ means of invasion multiplications of microorganisms in the body tissue ነው with clinical apparent ነው ለዚህ invasion multiplication ከተባለ that is ምን ብለን እንጠራለን infection ማለት ነው it is an invasion multiplication አምስተኛ blank are the causative agents of infection including bacteria virus fungi and parasite that is ምንድነው microorganism ነው የምንለው ማለት ነው blank is a person who can take care of sick injured and aged person that is nurse እንላለን ማለት ነው ሌላው say part ላይ what is the health in the WHO definition እንግዲህ WHO ማለት world health organization ነው definition health ማለት ምንድነው ስንል health is a state of complete physical mental social well-being not merely the absence of disease or infirmity ማለት ነው ስለዚህ that is WHO definition ነው difference between antiseptic and disinfectant solution ነው and list some examples of disinfectant and antiseptic solution ነው እንግዲህ antiseptic ማለት that is solution used for intact that is used for human or non-living things ባጭሩ ለሊቪንግ or non-living things መጠቀም እንችላለን ማለት ነው we can use for skin mucous membrane and body tissue ነው but disinfectant solution never use disinfectant solution for skin for mucous membrane and body tissue because disinfectant solution is toxic for or harmful for human ማለት ነው እነሱ ነው most common disinfectant solution ብለን የምንጠራቸው like chlorine solution formaldehyde 6% hydrogen peroxide ብለን hydrogen peroxide አሉ and then chlorine solution glutaraldehyde የምንላቸው አሉ ማለት ነው antiseptic solution የምንላቸው alcohol iodine savlon ኖርማል ሳላይን ብለን የምንጠራቸው 3% ሃይድሮጅን ፕሮክሳይድ እነዚህ በሙሉ አንቲሴፕቲክ ሶሉሽን ብለን እንጠራቸዋለን ማለት ነው ስለዚህ ውድ አድማጭ ተመልካቾቻችን የኢንፌክሽን ፕሪቨንሽን የመጀመሪያው ጥያቄ የመጀመሪያው ፈተና ጥያቄን ይሄን ይመስል ነበር መንጌ ነበርኩኝ ሰላም ሁኑልኝ